Автомакс оқырмандары, бүгін бізде қонақта Джили Акаванга. 2024 жылғы машина. Бұл автокөлік вообще 7 орынды. 7 орынды машинаның только 2 рядына біз көліктер салдық. Клиенттің заказы бойынша осындай эксклюзив материалдан, крокодил кожадан. Не өзіңіз көргенде салонда осындай шоколадный ниткалар бар. И соған сай келетін осындай шоколадный крокодил кожадан салдық. Кармашка логотиптермен, подпятниктер. Автомакс белгісімен и үстінде леска евро ковролан и на жерде біз премиум поліктер, на жерде порогтарды жағын, яғни жабат пластиктарды и порогтарды полностью жабат. Передний водительский, плюс задний поліктарды көрсетейін, задний, яғни екінші рядтың поліктары, тоже самый порогтармен, орындықтың жанын, барлығын толықтай жабат. Орындықтың астына түсетін рельстардың да барлығын 100% жабат, көріп отырғандарыңыздай. Осылай етіп заказ берсеңіздер болады. Бізде үш рядқа да и багажникте де размерлі калалары бар. Тобы, сіздер қалай заказ бересіздер, сол бойынша біз тігіп береміз. Қазір передний пассажирский жағын көрсетейін. Міне осылай өте әдемі болып шықты. Машинаның цветіне, ішіндегі нитка строчкаларына, дверный карталарында тоже бар сол строчкалар. Бір-біріне өте үйлесімді. Заказ мы скопляем с Автомакс компанией.